kodları hemen bana veriyorsun. Hemen. Elbette veririm. Ama beni bırakırsan... Hemen o kodları bana veriyorsun. Bir karıncaya zarar gelirse seni parçalarına ayırırım. Vaktin azalıyor. Birkaç dakika içinde Karabayır'a füze düşmüş olur. Füzelerden biri havada. Ne? Havada mı? Evet, şu an havada. Vuracak, Karabayır'ı vuracak. Allah kahretsin. Yapacak bir şey yok mu? Havada imha edebiliriz. Ama kodları bilmemiz gerekiyor, onu da bilmiyoruz. Dikkat. Hadi. Acele edin. Şehrimize genel bir saldırı bilgisi alınmıştır. Dikkat et. Gel. Güvenlik kuvvetlerimiz görev başında. Halkımızın olası bir saldırı karşısında zarar görmemesi için evlerinden ve sığınaklardan çıkmamaları, Burada duramayız. Daha güvenli bir paniğe yerlere gitmeliyiz, kapılmamaları, tamam mı? güvenlik kuvvetlerine yardımcı olmaları önemli rica edilir. Dikkat. Daha güvenli genel yerler bir bulmalıyız, saldırı tamam bilgisi mı? alınmıştır. Güler abla, en yakın sığınaklar bu tarafta. Görev Koşuyor, başında. tamam. Hadi. Halkımızın olası bir saldırı karşısında zarar görmemesi için Tamam bulacağız anne ama şimdi gitmemiz lazım. Tamam bulacağız. Hadi gel. Korkma. Güvenlik kuvvetlerine buraya yardımcı gideceğiz. olmaları önemli rica edilir. Dikkat. Şehrimize genel bir saldırı bilgisi alınmıştır. Güvenlik kuvvetleri... Sakin olun. Herkes görevinin başına. Halkımızın olası bir saldırı karşısında zarar görmemesi için evlerinden ve sığınaklardan... Beni öldürebilirsin oğlum. Ama sonuçlarına katlanırsın. Şu kodları hemen bana ver! O kadar kolay değil. Şimdi sen olduğun yerde kalıyorsun. Ben de yavaş yavaş gidiyorum. En ufak bir hatanla beynine kurşunu yersin. Biliyorum. Merak etme. Hayatımdan daha kıymetli değil. Söyle. 229 Z. Karabatak orada mısın? Buradayım komutanım, buradayım. Kodları veriyorum. Koş git bilgisayarı getir, komutan kodları veriyor. Çabuk. Hadi. Komutanım bir saniye. Aç çabuk. Hazırım. Hazırız komutanım. 229 Zonguldak. 229 Zonguldak. Hadi acele edin hadi. Havada füze. 951 X. 951X. Ne kadar vaktimiz kaldı? 60 saniye. Geç. Sakin olun. Geç abi. Yavaş bir panik yapma. Yok. Sakin olun. Şimdi burada oturuyoruz. Sakin olun. Geçin. Geç teyzeciğim. Ölecek miyiz? Hayır bir tanem hayır. Herkes beni dinlesin. Korkmayın, bu sadece bir tedbir. Kimseye bir şey olmayacak. Herkes sakin olsun. Amcacığım lütfen. 692 Kastamonu. Kapıyı açıyorum. Açtım. 317 R. 317 Rize. Komutanım son bir tane kaldı. Komutanım vaktimiz çok az. Sonuncusunu söyle. Elbette söyleyeceğim.
gitmeme müsaade edersen... Komutanım hadi söyleyin. Vaktimiz çok az. Söyle lan! 4. Yedi. Komutanım. Komutanım hadi. 7. 477. Harfine! Amasya! Komutanım, havada patlattılar. Tamam. Takipte kalın. Başardılar. Aslanlarım benim. Başardılar. Hadi sarı çocuk geliyor. Atsilani! Diğer füzeler ne durumda? Havada başka füze var mı? Diğerleri emniyet altında. Bir tanesi havadaydı. İmha oldu. Tamam. Kalanları imha edip hemen yuvaya dönün. Emredersiniz komutanım. Tugay Harekat Merkezi'ni bağlayın. Emredersiniz. Alo. Neredesin Yavuz? Sınır ötesindeyim. Ne işin var senin orada? Kodlara nasıl ulaştın? Ölmüş bu! Agah'tan aldım, peşindeydim. Tahmin ettim. Başını belaya sokmadan hemen buraya dön. Artık çok geç. Agah'ı çoktan cehenneme postaladım. Ne yaptın? Öldürdün mü yoksa? Evet, geberdi. Yaptığın şey hukuksuz Yavuz. Bunun bedeli çok ağır olur biliyorsun değil mi? Biliyorum komutanım. Yavuz, hemen buraya gel. Geleceğim. Kaldır ellerini. Attığını telefon. Tamam, sakin ol, tamam. Bir kahve. Demek Türksün. Hamdolsun. Bunu sen mi yaptın? Bizimle geleceksin. Tamam Erdem. Yok yok, iyiyiz biz. Tamam, sonra konuşuruz. Tamam. Ne oldu anne? Ne diyor babam? Tehlike geçmiş. Beni dinleyin. Tehlike geçti. Hepimize geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Anne hoş geldin. Anneye gidiyoruz. Yavuz'a ulaşamıyorum Güler abla. Ne? Füze çoktan vurmuş olmalı. Şimdi düşer haberlere. Efendim haberler kötü. Füze havada infilak etmiş. Nasıl oldu bu? Bilmiyorum. Kodlar Agah'taydı. O vermiş olmalı. Olabilir. Agah'ın ölüm bilgisini aldık şu an. Yerel polis olayla ilgili bir Türk subayını tutuklamış. Kim o? Hemen öğren bana. Peki efendim. En azından Agah öldü. Bu iyi haber. Çolak saçmalama. O bizim en iyi işbirlikçimizdi. Kim vurdu adam acaba? Benim bir tahminim var. Sarı onun peşinde değil miydi? Bence sarışın sonunda onu yakaladı ve bam! Bu adam iyice canımı sıkmaya başladı. Gel. Kim bu? Adı Yavuz Karasu. Türk askeri. Bir evi basıp bir sürü adam öldürmüş. Ne yaptın? Duymadın mı? Birilerini öldürdüm. Neden? Bilmem. Canım sıkkındı, daldım. Bana bak. Yargılanacaksın. Ama ne zaman olur bilmem. Bekleriz, sorun yok. İnşallah o zamana kadar sağ kalırsın. İnşallah. Alın götürün bunu. Üstünü başını değiştirin, kaydını yaptırın. Tekrar sorgulayana kadar içeride kalsın. Yürü. Yürü. Adam Türk askeri. Türkler askerinin peşini bırakmazlar. Aldık mı başımıza belayı şimdi? Ne yapacağız? Ne bileyim ben, bekle. Yavuz'dan bir haber var mı? Hayır komutanım. Maalesef ulaşamadık. Ulaşıncaya kadar arayın. Tek başına sınır ötesinde yaptığı olay. Bu çok büyük bir olay komutanım. Bunu rapor edecek misiniz? Elbette. Burası Türk Silahlı Kuvvetleri. Burada hukuksuz bir iş olmaz. İzninizle komutanım. Albay İsmet. Komutanım iyi günler. Ben Karabayır'dan Yarbay Erdem Kaçmaz. Nasılsınız? İyiyim Erdem, sen nasılsın? Sağ olun komutanım. İstanbul'da Yavuz Karasu olayıyla siz ilgilenmiştiniz değil mi? Evet, soruşturmayı bizzat ben yürüttüm, doğrudur. Komutanım, Yavuz Agah Kod adlı devlet düşmanını öldürmüş. Keşke sağ ele geçirebilseydik. Ama yine de iyi bir haber bu. Operasyon için tebrikler. Komutanım, mesele şu ki Yavuz emir komuta zincirinin dışına çıkarak bunu yaptı. Kendi inisiyatifiyle. Bu nasıl olur? Görevi dışında hareket etmesi sonucu ne olursa olsun kabul edilemez. Gelir gelmez gereğini yapın. Yaşadıklarını biliyorsunuz. Onu istifaya kadar sürükledi. Kötü günler geçiriyor. Yalnız onu istifaya sürükleyen şey yaşadıklarından çok arkadaşlarına bir zarar gelmesini önlemek içinler. Nasıl? Timi dağıtmayı düşündüler. O da arkadaşlarının dağılmasına razı olmadı. İstifa seçeneğini sundu.
Bundan haberim yoktu. Size söylediğini sanıyordum ama Söylemedi. Bizim çocuklar çok onurludur. Bu tür konuları gündem etmezler biliyorsunuz. iyi bir subaydı ama öfkesine yenik düşmesi kötü oldu. Çaresizlerden. Gereğini yapmakta tereddüt edemeyiz. Emredersiniz komutan. Sen benim askerimsin Yavuz. Bana sormadan nefes alamazsın. Bana sormadan yaşayamazsın. Bana sormadan ölemezsin. Bana sormadan istifade edemezsin. Anlaşıldı mı? Sizi yarı yolda bıraktığım için affedin komutanım. Ben senden ne yapacağım Yavuz? Neden yaptın ki bunu? Füzelerin hepsini imha etmişler. Ne adamım kaldı, ne param, ne de silahım. Ne yapacağım ben? Vazgeçmek yok Çolak. Vazgeçmek yok. Sen anlamıyorsun. Biz bu toprakları Türklere bırakamayız. Bence sen anlamıyorsun Sayın Büyükelçim. Siz buraya daha dün geldiniz. Türkler asırlardır bu topraklarda. Onların bu topraklarla çok farklı bağları var. Ve söylüyorum size, asla vazgeçmeyecekler. Bizim kadar zengin değiller. Bizden daha iyi silahları da yok. Bizden daha çok adamları da. Siz bu işi beceremeyeceksiniz. O yüzden de ben artık kendi yöntemlerime döneceğim. Ne? Ne dedin sen? Kendi yöntemlerin mi? Sen kendini ne zannediyorsun salak herif? Neye yaşadığını hiç düşündün mü? Ben yaşamana izin veriyorum, onun için yaşıyorsun. Burası hala benim çöplüğüm. Sakın unutma. Elimde senin gibi yüzlercesi var. Yüzlercesini de çoktan unuttum gitti. Sizin gibi aşağılık Orta Doğulular 3 kuruş para için her şeyi yapar. Arkadaşlarınızı satarsınız. Siz güce taparsınız, güce. Bizim paramızla savaşırsınız. Neden savaştığınızı bile bilmeden savaşırsınız. Sonra da karşıma geçip kendi yöntemlerinizden bahsedersiniz. Yöntem ha? Yöntem. Benim için böcekten farkın yok senin. O taş kafana girmedi hala. Sen benim iş ortağım falan değilsin. Sen bir kölesin, köle. Dışarıdaki binlercesi gibi. Ama bana hala ihtiyacın var. Ha? Üstelik unutma. Biz dostuz. Dost. Hiçbir şey anlamıyorsun. Benim dostum olmaz. Benim ancak çıkarlarım olur. Garip olan şu ki seni hala bir şekilde seviyorum. O yüzden seni biriyle tanıştıracağım. Benden haber bekle. Çık şimdi. Hala paraya ihtiyacı var. Hala. Zavallı primat. Gençler ne yapıyorsunuz? Sol! Rahat olun gençler. Komutanım büyük bir varta atlattık. Az kalsın hepimiz havaya uçuyorduk, haberiniz vardır. Hayırdır ne oldu? Füze attılar. Ama havada patladı Allah'tan. Allah Allah. Bizim niye haberimiz yok? Siz neredeydiniz ki? Hiç. Öyle hava almaya çıktık biraz. Gezip dolaşıp geldik. Vallahi biz burada kafamızda füze yiyelim. Siz gezin dolaşın komutanım.
Özel kuvvetçilik bitmiş yemin ediyorum. Hadi gençler, dikkat edin kendinize. Sağ ol. Ah koçum, aslanım. Vallahi siz yatın kalkın, Feyzullah'a dua edin. Siz burada böyle mışıl mışıl uyuyorsanız, Feyzullah'ım gibiler sayesinde. Onlar olmazsa, Allah bu hainler, alçaklar ülkemize kim bilir neler yaparlar. Cık, Allah korusun ya. Ediyoruz Esma teyzeciğim. Ezberlemediğim dua kalmadı vallahi. Teyze ne kızım? Teyzen nedir yani? Sen bana anne diyeceksin. Anne. Anne diyecek de senin Feyzullah yok ki ortada anne desin. Değil mi? Hani gelecekti, yüzük takacaktık. Ne oldu? Ha yok yok. Cık. Konu komşu artık inanmaz oldu. Ben ne yapayım anacığım? Oğlan gece gündüz operasyonda. Gelemiyor işte. Tamam da yani ayarlayacak, gelecek bir gün. Hanım, asker dedikse benim oğlum öyle masa başında asker değil yani. Vallahi ben bilmem artık. Olmazsa bitirelim bu işi. Yani yapacak bir şey yok. Olmuyor çünkü laf söz oluyor. Biz de huzursuz oluyoruz. Anneciğim tamam yani adam görevde ne yapalım? Kızım görevdeyse görevde bir şey demiyorum ki ben. Ayarlayacak, gelecek diyorum. Laf söz oluyor. Tamam. 2 gün. 2 gün sonra gelip istiyoruz. Siz de yapın madem hazırlığınızı. Ayol biz hazırız zaten. 2 gün mü? He kızım 2 gün. Ben size bir kahve daha yapayım en iyisi. İyi yapsın ben bunu içeyim o zaman. İsteriz canım ne olacak? Yavuz komutanımla konuşan var mı ya? Ses seda da çıkmıyor. Şaka maka komutanımız yok mu artık? Ha, istifasını hemen kabul ettiler mi yani? O iş artık biraz muallakta. Boncuğum. Ha, başladı yine. Boncuğum, minnoşum. Feyzullah. Ya annen burada. Ortalık iyice bak karışmaya başladı. Nasıl karışıyor? Annenle annem birbirine girdi. Sebep? Sebep küresel ısınma. İşte biri diyor ki bitki örtüsünü mahvediyoruz. Öteki diyor ki buzullar erimeye başladı. Ondan işte girdiler birbirlerine. İyi de boncuğum annem nereden bilsin küresel ısınmayı? Ya Feyzullah saçmalamasana. Ya işte söz meselesi, isteme meselesi. Ne zaman gelip isteyeceksiniz diyor annem. İsteyeceğiz boncuğum. Fırsat mı var? Vallahi annen 2 gün sonra gelip isteyeceğiz dedi. Bak eğer gelmezseniz vallahi billahi ortalık karışır. Bir daha da benim yüzümü göremezsin. 2 gün mü? Alo. Kızım sen ne darlıyorsun bu çocuğu ya? Tamam gelip isteyeceğiz dedik sana. Cık. Bizim sözümüz senettir. Tamam da Mücahit Bey, ya bizimki senetten ziyade karşılıksız çeke benziyor. Oğlum bunda da dil papuç gibi lan. Al şu telefonu. Abi durum ciddi ya. Boncuğum şimdi bu 2 gün kesin bilgi mi? Evet canım, kesin bilgi. Yani 2025'te nişanı yaparsak inşallah, 2030'da da düğün falan. Feyzullah, kapatıyorum ben. Ya bir dakika. Kapattı bile. Feyzullah. Sen bu gidişle sonra evlenirsin oğlum. Abi bak artık gideceğiz isteyeceğiz kızı. Bu işe beraber girdik yarı yolda bırakmak yok tamam mı? Tabii. Tabii. Beraberiz. Başka kimse var mıydı? Yalnızım. Topraklarımızda suç işlediğinin farkındasın değil mi? Neden bu kadar rahatsın? Kaybedecek bir şeyim yok. Hadi ne yapacaksınız? Hapse mi atacaksınız beni? Ne yapıyorsanız yapın. Öldürdüğün adam kimdi?
Babamdı. Pisliğin tekiydi. Ne? Duydun işte. Öldürdüğüm adam öz babamdı. Tamam. Türkler aramaya başlamışlardır şimdi. Ne yapacağız? Cezasını çeksin. Hapse atın. Aklı başına gelinceye kadar kalsın. Kalk kalk hadi kalk. Yavuz komutan. Sana yardım edebilirim. Ben Türkmenim. Haber vermemi istediğin birisi varsa söyle. Üst Çavuş Karaman. Komutanım Erdem Yarbay sizi harekat merkezinde bekliyor. Acilmiş. Tamam, geliyoruz. Hadi beyler. Komutanım, bizi emretmişsiniz. Oturun, oturun beyler. Komutanım, inşallah Yavuz komutanımla ilgili kötü bir haber yoktur. Maalesef var. Sınır ötesine geçmiş. Tek başına. Agah'ı bulmuş, öldürmüş. Yavrum benim ya. Çok mu hoşuna gitti? Neticede vatan millet düşmanı komutanım. Üzüldüm de diyemeyeceğim. 99 kere söyledim. Bu yüz olsun. Ama hala bazılarınız anlamamakta direniyor. Biz ancak ve ancak yasaların bize verdiği yetki çerçevesinde hukuka uygun hareket ederiz. Bundan rahatsızlığı olan varsa mafyaya katılabilir. Ömrünü hapislerde çürütebilir. Yavuz'un yaptığı gibi. Nasıl yani? Yavuz komutanım hapse mi girecek komutanım? Ne yapalım? Madalya mı takalım? Burası Türk Silahlı Kuvvetleri. Burada kanun var, nizam var, emir var, komuta var. Benim de hukuk dışına çıktığımı görürseniz bana da acımayacaksınız. Demek ki bu yüzden istifa etmiş. Adam kafaya takmış Agah'ı bulup öldürmeyi. O mesele tam da öyle değil. Nasıl komutan? Ben de yeni öğrendim. Sizin için istifa etmiş. Timi dağıtmaya karar vermişler. O da kendi boynunu uzatmış. Seni tanıyorum. Sen Türksün. Askersin. Namın buralara kadar gelmiş ha? Asla unutmam. Bunu sen yaptın. Tamam işte, anı olmuş sana da. Ben bir bordo bereliyim. Vatan için and içerim. Buralara nasıl düştüm bilmiyorum ama artık benimsin. Benim. İntikamı anla
olacaktır söz veririm. Söz veriyorum Allah'ım yine, bu vatan uğruna can versem bile sözüm sözdür, pes etmek yok. Söz veriyorum vatan için size. Söz veriyorum Allah'ım yine, bu vatan uğruna can versem bile sözüm sözdür, pes etmek yok. Söz veriyorum vatan için size. Söz gökte hilal dalgalanacak. Söz kanın yerde kalmayacak. Söz şehitlerimin şanı bu dağlarda, bu bayrakta, bu sancakta şanlanacak. Burada sakın başını belaya sokma. Kimseyle konuşma, kimseye de karışma, tamam mı? Burası pek sakin geçecekmiş gibi görünmüyor. Ben ne dersem onu yap, hadi. Ne burada şehit olsam asma yüzünü, üzülmek yok asla. Söz ağızdan çıktı artık, ölmek var dönmek yok. Yeter ki dalgalansam bu sevdadan geçmek yok. Kanlı deri bu gözlerim, bu yüzden öfkem kinim çok. Vatana göz diken bir haine sıkılacak kurşun çok. Menzilim belli düşman askeri, bir kurşun oldum ben asla dönmedim geri. Bir ölür bin doğarız bizi, eskiler bilir yıkılmaz asla bilir şanlı Türk'ün askeri. Söz gökte hilal dalgalanacak. Söz kanın yerde kalmayacak. Söz şehitlerimin şanı bu dağlarda, bu bayrakta, bu sancakta şanlanacak. Anlattığım gibi. Timi dağıtıyoruz deyince Yavuz da istifa etmiş. Ay Allah'ım ya. Biz bunu nasıl düşünemedik? Ya bir de bir sürü laf saydık döktük komutanımıza. O kadar sorduk. Bizden sakladığın, gizlediğin bir şey var mı diye hiçbir şey söylemedi bize. Allah belamıza versin. Ne olacak şimdi komutanım? Nerede, ne durumda? En son konuştuğumda geliyordu. Ama hala haber yok. Kalkın gidip bulalım neredeyse. Üzdüysek de özür dileriz. Yapma etme diyelim. Onun için artık çok geç. İstifadan daha büyük dertleri var şu an. Sonuç olarak komutanım ne zaman gelecek? Bilmiyorum. Durumu yukarıya rapor ettim. Gelse de büyük ihtimalle tutuklanacak. Ne? Nasıl olur komutanım? Beyler, ben de böyle olmasını istemezdim. Yok. Nerede bu adam ya? Öldü mü, kaldı mı, başına bir şey mi geldi, yaralandı mı? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Babamı aradın mı sen? Aramadım. Tamam işte, belki onun bir bildiği vardır. Ya sen bir sakin olsana Bahar. Ya sanki tanımıyorsun Yavuz abiyi. İlla çıkar bir yerden. Çıksa iyi olur. Çünkü elimden çekeceği var. Alo. Merhaba. Büyükelçilikten arıyorum. Bugün bir Türk subayının yakalandığını duyduk. Haberiniz var mı? Evet, birini biz yakaladık. Suçu neymiş? Adamın birini öldürmüş. Adı Yavuz Karasu. Evet o. O adamı biz istiyoruz. Sakın kimseye haber vermeyin. Karşılığını alacaksınız. Anlaştık. Yalnız siz yukarıyla olan işleri ayarlayın. Gerisi kolay. Ama adamı buradan alırsanız Türk devletiyle başımız belaya girer. Yarın naklini yaparım, yoldan kaçırırsınız. Tamam, haberleşiriz. Kim o? Büyükelçilikten aradılar. Yakaladığımız Türk'ü istiyorlar. Bize verin dedi. Verecek miyiz? Elbette. Niye vermeyeyim? Belki para bile verirler. Anlaşılan oltayı iyi yere sallamışız. Gidip ayağına kapanacağım Yavuz komutanım. Böyle olmaz ya.
İyi de abicim nereden bilelim biz? Alo. Selam, ne haber? İyi senden? İyiyim ben de. Kızgın mısın bana hala? Hayır canım. Tabii ki kızgın değilim. Sadece durum hoşuma gitmiyor. Ya evet, benim de hoşuma gitmiyor işte ama... Yani... Sık dişini, güven bana, tamam mı? Elbette güveniyorum sana. Sadece seni başka bir adamla görmek, düşünmek hoşuma gitmiyor işte. Kıskanıyorsun yani beni. Tabii ki kıskanıyorum. Bunu duymak hoşuma gidiyor. Hoşuna gitti. Yalnız bize de böyle görevler çıkıyor, haberin olsun. Nasıl görevler? İşte bazen yabancı bir kadına sokulmamız gerekebiliyor. Boynunu kırmamı istemezsin değil mi? Bu akşam görüşebilir miyiz? Bu akşam zor. Yine odamla mı görüşeceksiniz? Evet. Öpüyorum seni, çok özledim. Eylem. Kendine dikkat et, olur mu? Sen de. Seni seviyorum. Ben de. Saat 8'de seni aldıracağım. Çolak. Adamlar nereden geldiler, nasıl geldiler bilmiyorum. Füzeleri de imha etmişler. Canımı zor kurtardım. Çolak, beni dinlemiyor musun? Hayır. Neden? Röportajım yayınlanacak. Onunla ilgili haber var mı diye bakıyorum. Ne zaman yayınlanacak? Bilmiyorum tam. Bütün dünyada girecek dediler. Bu ne demek? Herkes görecek demek. Rüzgarı arkamıza alacağız demek. Türkiye tam bir terör devleti gibi görünecek. Bizse özgürlük savaşçıları, masum halk. Buna kim inanır Çolak? Halk televizyonda gördüğü her şeye her zaman inanır. Çolak, biliyorsun değil mi? 5 kuruş paramız kalmadı. İnsanların maaşlarını ödeyemiyoruz. Ve o insanlar artık ot yemeye başladı. Ne çok kanal var ya. En çok kim mızmızlanıyorsa sık kafasına bir tane. Diğerleri de bir daha çıkmaz, merak etme. Hadi be. Benim bir telefon etmem lazım. Para var mı para? Param varsa şuradaki heriften alacaksın telefonu. Bana bak. Sakın yakalanmayasın ha. Benim bir telefon etmem lazım. Paran var mı? Başka şey de olur. Yok ama borcum olsun. Neyse 2 katını öderim. Anlaştık. Burada konuşma. Tuvaletin yanına boş bir oda var. Eyvallah.
Baksana. Tuvalete gideceğim. Açsana şunu. Yürü şuradan. Erdem abi. Bak neredeyse akşam oldu. Hala telefonunu açmıyor. Tamam sakin ol Bahar. Ben konuştum bir şey yok. Yoldadır. Erdem abi. Bir şey oldu da bana mı söylemiyorsun? Bahar niye saklayayım senden? Ya baba nerede o zaman? Yani bari bir arasan. Efendim? Erdem komutanla mı görüşüyorum? Evet. Kimsiniz? Numaranızı Yavuz'dan aldım. Bir müsaade eder misiniz? Evet. Yavuz bana inanmanız için arabanızın plakasının Sinop plakası olduğunu söyledi. Söyle. Dinliyorum. Yavuz tutuklandı. Burada bizimle. Büyükelçinin adamları da onun peşinde. Eğer Yavuz buradan kurtulamazsa... Büyükelçinin adamları onu alacaklar. Ne? Bakın, Yavuz'u almak istiyorsanız acele etseniz iyi olur. Yoksa onu bir daha göremezsiniz. Nerede şimdi? Alandavus hapishanesi. Kapatmam lazım. Baba? Geleceğim.